Махтал, Михаил Геннадьевич. Бу Былатыны Савинскай оҕо сааһа бу нуучча бастакы революциятын кэнниттэн сылларга ааспыта. Ити кэмҥэ Россияҕа нуучча бастакы революция төһө даҕаны хоттордор бу демократия боппуруоһа күүһүрэн, революционнай хамсааһын күүһүрэн испитэ, революционнай ситуация эмиэ күүһүрэн испитэ. Эбиитин аан дойду бастакы сэрии таһаҕаланан, дьон-сэргэ олоҕо мөлтөөн, уонна оттон итиннэ революционнай хамсааһын күүһүрэн барбыта. Уонна оттон бу Саха сиригэр көскө ити Ойуунускай оҕо сааһын ааһар кэмигэр бу бастакы революция кыттыылаахтар көскө кэлбиттэрэ. Емельян Михайлович Ярославскай, Серго Жигнидзе курдук, Василий Иванович Самшин курдук Томскайтан дьон кэлбиттэрэ. Ойуунускай оттон ити кэмҥэ үрдээх бу Дьокуускайга үөрэнэ сылдьан саха бастыҥ ыччаттарын кытта бииргэ үөрэнэн, биир литературнай куруһуок тэрийэн онно сылдьаннар син балачча өй-санаа өттүнэн күүһүрэн, сайдан испит эбит. Онтон ити ахтыыларга кэпсэнэринэн, бэл манна куоракка үөрэнэ сылдьан, ким да утары көрбүт киһитин Нээстээр кулубаны көрсөн саҥарбыт, ол эмиэ туһунан кэпсээн булбут. Онтон дьэ бу февральскай революция буоллар, 1997 сыллаахха онно куоракка митиҥҥэ тыл этии буолар. Оннуттан саха үөрэхтээхтэрэ тойотторо бу революцияны тэрэниэххэ наада, наһаа бу үтүктүмүөххэ наада, кыттымыахха наада диэн этиилэригэр кини Максим Аммосовы үтэйэн тыллаат диэн тыл этиттэрэр уонна бэйэтин ахтыытынан бу Аммосов кэнниттэн кини эмиэ тыл этэр, оннуттан бу революция кыттыахха диэн этэр. Дьонтон дьэ бу сахаларга кэпсээн тарҕанар. Дьэ бу Нам уола Максим Аммосов, Таатта уола Былатыан Слепцов дьэ бу сүрдээх тыл эппиттэр, бу тойоттортон куттаммакка диэн дьэ кэпсээн бөҕө тарханан, мин саныахпар итинтэн ыла кинилэр харизмалара үөскүүр, бу саха норуотун итинтэн ыла кинилэр саха дьоно итэҕэйэннэр кинини бу лидер курдук ылыммыттара. Оннуттан күн бүгүҥҥэ диэри кинилэр бу биһиги саха норуоппут, саха норуотун лидердэрэ, бастыҥ дьоно, сүбэһит-амаһыт дьонноро, норуот иин охсуспут дьоннор диэн өй-санаа киирэн турар. Ол сыл кини манна үөрэҕин бүтэрэн, 97 сыллаах Томскайга үөрэнэ барар, учуутал институтугар. Онно тиийэн кини ол хаана Томскай куорат Сибиир биир улахан куората, үөрэх, наука түмсүбүт сирэ, сайдыбыт сирэ. Онно дьэ эбити революционнай хамсаан эмиэ күүһүрэр. Ол кэмҥэ Сибиир областниктара үрдээх кэмпириэнсийэ тэриллэр. Ойуунускай бэйэтин ахтыытыгар Потанин оҕонньор ол кэмпириэнсийэ туһунан суруйар. Онон кини Томскайга олорон табаарыһыгар Максим Кирович Омуоһапка манна Дьокуускайга суруйар. Наар суруйар, онно кини дьэ ол туох быһыы-майгы баран иһэрин барытын ырытан, онно ол хаҥана боппуруос турар эбит бу Сибиир федеральнай буолуохтаах диэн, онтон Сибиир норуотта бары культурнай автономия ылыахтаахтар диэн кини манна Аммуһаптаахха суруйар. Оттон мин биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини бу Максим Петрович Оммуһаптан даҕаны, Бараахаптардааҕар даҕаны 4-5 сыл аҕа. Онон оттон ол оччотооҕу кэмҥэ миһаныахпар ити күрдээх улахан туох буолар диэн этэбин, разница буолар диэн тиһаныыбын. Онон мин Дора Самойловна Жиркованы кытта кэпсэтэр этим, онно кини этэр этэ Ойуунускай биһигиттэн аҕа уонна араас ити вечеринкаҕа социал-демократтар игин юный социал-демократ куруһуок кэҥии сылдьыыгыт сылдьыытыгар кини муннукка кэлэн аҕата олорор буолар этэ диир. Онон кини сааһынан аҕа да буолан наар толкуйдуу, ырыта ким тугу аҥарбытын барытын тугар төбөтүгэр буһара сылдьар киһи буолуохтаах дии саныыбын. Уонна оттон ити кэмҥэ кини ол манна литературнай куруһуокка сылдьан баран, оттон бу 1997 сылтан ол Томскайга барыар диэри эдэр социал-демократ диэн куруһуокка сылдьар. Маннаттан арааһынай бөккүөрдэр, арааһынай дакылааттар оҥоһуллаллар. Онно холобура эсер меньшевик Григорий Васильевич Аконянскай кинилэр кини Ойуунускай уонна Ойуунускай уонна Муҕабы кытта дьукаах олорбут курдук. Онно уонна бассабыыктар Емельян Михайлович Ярославскай, Григорий Иванович Петровскай, Григорий Иванович Сергор Легнидзе, Клавдия Ивановна Кирсанова, Василий Иванович Самсин курдук дьоннор итиннэ кыттыһаллар, ыыталлар конференция. Дьонтон дьэ Томскайга киирэн баран кини партияҕа киирэр. Онно кини бэйэтин ахтыытыгар суруйарынан бокуонньук Василий Иванович Самсин рекомендация биэрбитэ диир. Ол Василий Иванович Самсин манна көскө сылдьыбыт киһи, Ойуунускайдаах бу Дьокуускайтан ыла билэр. Уоннаттан онно тиийэн Томскайга бу онно правительство тэриллибитигэр үлэ комиссара буолар. Онон Каччаах хаана кинини онно тутан ытыллыбыт курдук. Онон дьэ бу Томскайга үөрэнэ кэмигэр кини Максим Кириллович Омуовка уһуйбут суруктара үрдээх элбэхтэр баар кыыкка ыталлар. Ону биһиги дьэ бу Василий Никитич Протодьяконов көмөлөһүннэрэн Чөркөөх музейын эбидиссэйинин Николай Епимович Поповтуун бэчээт бэчээттээн турабыт. Онон томтубут буоллаҕына аҕыйах экземпляр, онон дьоҥҥо улаханнык тиийбэтэҕэ. Онон оттон билигин итини хат бэчээттиэххэ наада дии саныыбын. Ойуунускай айымньыларын барытын, суруктарын, дакылааттарын барытын бу толору полное собрание сочинений бу чугастаах кэмнэргэ бэчээттээбит киһи диэн мин баҕа санаалаахпын. Уонна оттон бу Томскай үөрэнэр кэмигэр онтон ыыппыт суруктара бу Владимир Алексеевич Ойуунускай өйө-санаата политическай өттүнэн хайдах сайдан испитэ онно ырылхайдык көстөр. Онон бүгүн итиннэ бу төгүрүк остуолга ырытыахтаахтар, кэпсиэхтээхтэр. Оннуттан ити этэргэ дылы 1998 сыллаахха отын бастыына манна Хевескэй балаһа олохтууллар Аполлинарий Станиславович Рязанскай этэрээтигэлэр. Онно кини Владимир Ойуунускай бу Центросибиртэн сэбиэскэй былааһы олохтуур боломуочунай быһыытынан кэлэр. Онтон кэнники бу сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэннэ кэлэн кини Губревком бастакы председателэ, онтон автономнай республика буолбуппут кэннэ барыбыстыба бастакы председателэ, онтон ЯЦИК бастакы председателэ. Чэ барытыгар кини бастакы сылдьар, кини онно миһаныахпар кини ити Томскайга сылдьан буспута-хаппыта, араас мөккүөрдэргэ кыттыспыта, ол улахан оруолу оонньообута буолуо дии саныыбын. Онон мин бэйэм тус санаабар 21 сүүрбэһис үйэҕэ бастыҥ саха кими диэн ыйыталлар буоллар Владимир Васильевич Ойуунускай диэн тута эппиттиэх этим. Онон кини барытыгар бастакы. Институту бастаан тэрийэр, суруйааччы хойустары бастаан тэрийэр, издательствоны бастаан тэрийэр, бастаан кини наука кандидата буолар, аспирантураны бүтэрэр. Хайдах барытын дьэ барытыгар кини бастаан уонна барытыгар үчүгэй түмүктэрдээх үлэтэ хамнаһа барыта. Онон дьэ Владимир Алексеевич бу төгүрүк остуолугар кыттар уонна бу тэрийэр дьоннорго барытыгар дириҥ махталбын биллэрэбин уонна ситиһиилэри баҕарабын. Болҕомтоҕут иһин махтал.